ngelempar aja. Dikit banget. Mau sebelah mana? Ini aja. Kena. Nggak tahu, umpannya tenggelam, cuma kerasa kayak ada yang nyontok-nyontok gitu. Nyangkut kali, kan ada rumput di bawah. Pojok sono no enak mah. Tuh banyak ininya ya, batang-batang ya. Nah kan. Enggak, ini kecil. Tadi mah gede. Iya, yang nyontokin ini berarti. Tadi yang ngejar mah gede, nu. Kena matanya lagi.
suwe disamber disangkutin ke sini. Kenceng banget samber. Langsung dilepek. Dia lewatnya susah. Itu banyak pelampung nyangkut, noh. Waduh. Disentak nggak kena. Samber kayak tadi yang di sono. Kecil kali ya? Iya. Sekitar situ lah pokoknya tuh tadi. Sekitar situ.